subscribers lan, numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jai tamnang. Tenyihpu 2023 Konyak Baptist Bumeinok Pangjim ngengtep, Lampong Sheanghah me 8 to 10 December 2023 mong me ngohyangki. Taowe tinok üpa, tenyihpu ngengtep me retire ne menglak ngohpu jingne, hatüopa ngengtep, hatüopa taitam me omyange yipu ngohyangki. Totok Chingkho Bumeinok min me teman kahta 20 ongyange, yasalang ne yong meiye hatüopa taitam me omyange yiyangki. Üne teman moilan-e shinglak jingne she, tenyihpu KBBB ngengtep me, Konyak chingnyu chingha mepu bumeinoklan üne fellowship lan jempu-a 141 jemyangki, üne kahtalan-a 900 tokte jempu hatüo jai tamnang. Hüke jempu tang me, KBBB Executive Secretary Reverend Sir Chenyu me woiyange, Pangjim staff lan, üne KBBB ngengtep toijong woipalan me woiyange, taitam-a yong meiye ya shopu-e. Ngao ipulan-e-o teman-e taipu pe shemei she iyangki. Hem lokke leipulan-e-o, hemwing ümei phei, üne meaning ümei phei lokke haoyangki, tamyangki. Üne ünyei ne Kahwang ngao ipupa, teman phei Reverend and Doctor Pongsing kaiye Stand firm in faith, hatüo me yaphanyange, yong meiye Kahwang ngaolan u tamyange, hatüopa taitam me shopu ja ngohyangki. Tenyihpu hatüopa video me, taowe ihupu-a, hatüopa tenyihpu KBBB ngengtep jemwante, taowe shingne, üne nge yahpu ngao ja nyi ilak jingne she, üne taowe tai ngohpu ngao ja nyi ilak jingne she, hatüo video ya peipu ngohnang. Tüokhei, leipulan yo me nang üwangne hatüopa channel le pei shukuma, chingmei lam ninge subscribe ne mengkei, üne tenyihpu video mei kema jai jate ponge tamlak jingne she, hatüo üwangne jai tamnang. Üwangpa me, tenyihpu KBBB ngengtep jempu me, taowe ngeye, üne shinge yahpu-a, sheppe shapu ja ngepu ngohyangki. Teman Totok Chingkho Bumeinok min me, kahta ta ongpu-a, Pajai, Wangkha hüyange Nyoima ütoi iman nok me lakyangki. Imni te moimanpu hayimnyi, hüyange iman phei ngohpu hayimnyi sheyange family members wok ngohpu hatüopa noksa me teman lakyangki. Hüke lakwante yasalang ne, haying me, nyoiphan me, teman lakpu noksa kahtalan-e yong meiye nam me no phayangki. Üne teman-e shinge yahpu-a, hüke temante u yingpu, hüyange nyoiphan, hüke meiye te me tapu-a, iman voluntary ne ngayange, bumeinok te yoppokpe, iman-e hüke nam me no phapu, hatüo ja shinge yahyangki. Iman sa yejipe, Lampong Sheanghah kahtalan khongkümpu-e, yoiyoi nok me lakpu yinpalante, hüke voluntarily u yinge tampu, hatüo teman-e shinge yahpu ja ngohyangki. Mission toishao she ikema, Kahwang ngaolan pongtampu sa yeji, hüyangpu hüke voluntary toilingpu mission toishao no she shinge yahpu, üwangne hatüo iye tamnang. Nyi shepupa me jempu teman moilan-e shinge yahpu-a, Lampong Sheanghah kahtalan-e, woinyu woipalan ngao jayange, üne jai japei, teisap sai toilingpu ja ngeyokyangki. Jempu moilan-e, yasane iman toimei lingpu ngeyange hüke yasane taiyangki. Tüokhei, jemme tapu Konyak teman-e-o, iman-e lingpu toishao-a, iman lingpu toimei-a, sheppe shapu-a, teman bumeinok me, teman khongtüm me, teman society me example ümei jane setyange, toilinge tailak jingne she, hatüo paowe jai tamnang. Nyi shepupa me, tenyihpu KBBB ngengtep me taowe shinge üne ngeyokpu-a, sapa teman Konyak bumeinok üne fellowship-o wang ngoi taipu hatüo ngeyokpu ja ngohyangki. Tinok üpa hamipu hipak me, Pangjim te taiwante, ülao convention te taiwante, yesikema ülao gospel tour te taiwante, ya me sa, yesikema ülao mi bhara gari yahyange kem ngohpu. Hüyangpoi, tenyihpu KBBB ngengtep jempu te leiwante, bumeinok leppu me, fellowship leppu me, yoiyoi gari sakyange ngohnang. Shaji communication me, transportation me, hango toi taipu yenangpe, hüke jempu ja ngeyokyangki. Sa, hatüopa jang me, taowe ihupu-a, kahtoknyu toinan me wang ngoipu kih-e, teman bumeinok ma ngohpu, yahalan yinye tampu nyoi me, Kahwang ngaolan yejaipe ngohpulante, Kahwang ngaolan jai tampu nyoi me, yesikema-a, jokhei mokpu hayange, üne tawai muli hayange, Konyak kahtalan, ümeng lamnyu me keme yongpulan, hatüolan linge yipu nyoi me, teman wang ngoiya. Kahtoknyu toinan, teman communication, Meilak jingne, teman ju phei shuyange, hatüo kihpu toihinan tasak she ipu yeje. Hüyangpoi as a bumeinok, teman miktak phi-a ma ngohpu yahalan yinyelak jingne she, ümeng lamnyu me kem ngohpu kahtalan yinlamlak jingne she, üne, Kahwang ngaolan yengoipu ken me, Kahwang ngaolan yepongpu ken me, Kahwang ngaolan pongtamlak jingne she, hatüo miktak phi ja anglak pongpong. Tüokhei tenyih taowa tonghupu-a, kahtoknyu toihinan me teman wange ngoipu kih-e, teman bumeinoklan-a kahtalan ma ngohpu yinyelak jingne she, hatüopa nyoi me wange ngoi-a she, teman moilan-e shinge, üne te nyüolak jingne she, hatüo jai tamnang. Sha, ükimpa points me, mission jang me taowa hüke ihunang. KBBB Mission Secretary me woiyange, mission ngaolan, reportlan, üne ünyei ne mission toilinge field me ngohpalan, Indo-Bhutan me jia, Myanmar me jia, üne Thailand me jia, Japan me jia, China me jia, hüke yoiyoi ken me mission field lingpalan-e yoiyoi report phayange ipu jayange yonge yashan-e teyangki. Teman Konyak-a Christian kahtok ja ngohnang. Tüokhei hatüo me Kahwang ngaolan, Jesu meipu jang ilak jingne teman me hango dikdar yenang. Hüyangpoi mission field me ngohpalan-e Hindu majority kahtok te taiyange, Muslim majority kahtok te taiyange, ülao thoram majority kahtok te taiyange, Kahwang meipu jang ilak-a yonge wannang. Hüyangpoi iman-e yoi üyin sacrifice ne mengyange, hüke Kahwang ngaolan pongtampu jayange, yashan-e taipei, hüyange yonge mongmei taipu ja ngohyangki. Hatüopa jang me, taowe ihupu-a, Konyak bumeinoklan, Konyak pangjimlan, teman Konyak yo me-o, teman yupi yo me-o, teman Konyak ching me-o, Kahwang ngaolan yejaipulan, hüyange ma-a ngohpu yahalan, hüyange jokkhei mokpu hahyange ümeng lam me kem ngohpalan ma ngohnangpu. Teman-a hatüolan jingne-o, ülao mi jingne mission toi taling she ipu yeje, hüyangpoi iman phei jamjam she teman wan kon mongpupu Konyak kahtalan ma ngohpalan-o linge yelak jingne teman-e mission toi-a hami lingpu pe shenyei she, hami lingpu pe shemei she linglak jingne taowa tai ngohpu hatüo itamnang. Tüokhei tenyihpu video me üwangpa point me, lampong shingha kahtalan-e teman-e ngeyokpu-a shepe shapu, üne jai ja, wing jayange, juteih ja, wanpan ja ne mengyange toishao lingpu hatüo ja ngeyok yangki. Hatüowa teman moilan-e yoi üyin me practice ne menge tailak jingne she hatüo ja namnang. Nyi shepupa me taowe ipu-a, Konyak-a shaaji wangngoi tainang. Hüyangpoi hüke kahtoknyu toinan me wangngoipu kih-e, teman bumeinok-a ma ngohpu kahtalan yinyepu me wangngoiye ngohya. Hatüo teman moilan-e shinge yahlak jingne she hüke itamnang. Üne lüm shepupa me, mission toishao me ülao kente taipu sha yejepe, teman wan kon mong mepu Konyak kahtalan ma ngohpu, Konyak kahtalan meng ngohpulan linge yelak jingne she ünyei ne teman-e mission toi hamipu lingpu phei shemei she linge tai hao she, tenyihpu video kaiye halan share ne menge tamnang. Taowa ngao taiwante numan-e pene jaipu, numan-e pao jaipu ütam ngoh kama, chingmei lam linge hatüo ümeng min pha. Hüyange taowa iye taiwante point ja no hei teman-e yahlak i ngoh kama, hatüo te te nyüoyange toishao linge tailak jingne she, tenyihpu video kaiye laipulan numan te hüke pongtamnang. Video halan me shonnang, laipulan numan moilan te minyong phanang.